Қазір сонда мұна? Дәр қақпасының алдында. Түсілдім. Риба! Әй! Әй, мотоциклді қинадың ғой! Әй, мотоцикл емес, өзім қиналып кеттім ғой! Әй! Аз берген, саған түк бермеген. Бензин құймасаң отара ма? А, бензин жоқ па? Бензин жоқ па? Мені қараш көрдің ба? Келесің де тебесің, келесің де тебесің. Ай, бұл да техника деген менде, бұл да әйелің секілді. Бұл да нәзік. Сонда келіп әйеліңді бірден кеп, тебе берсең, өкпес түсіп өліп қалмай ма? Осы жастар сендерге мен неғылмайын, көңілім толмайды. Дереу келесіңдер да, секір мініп аласыңдар. Әйелге ма? Мотоциклге! Әйелден нең бар сен? Әйелді басыңа ақыр. Еші әйел аға жоқ әлі. Бір кеші аз берген, жарайды. Мотоциклді қоя атыр. Кеше мен түс көрдім. Түсімде ертеректе осы ауылда өткен абыз ақсақал молдекен кірді. Аппақ сәлдесі, аппақ киімі, аппақ сақалы ұзын кіндігіне жетеді. Сақал! Жүрегім түседі ғой! Сақалдан адам қорқан ба? Ол киелі абыз ақ сақал. Түске кіргенде қуану керек қайта. Сол абыз ақ сақал маған қарап. Ей, Әбдімәлік! Ей, маған қарасай мен саған айттым ғой. Бұл түс қой бұл. Сөйтіп маған. Әбдімәлік, тыңда деді. Ана Участковый Маратбайдың атасы үйінің алдында ауласына бір сандық ақшаны жерге қазып тығып кеткен. Соны қасында жүрген аз берген қазып алсын. Сөйтіп үйге алып кетейін бе? Бір біле бермесін сөзімді. Дағанша тыңдасай. Қазып алсын, сөйтіп, Әбдімәлік сағына кеп берсін. Сен ол ақшаға аз бергенде үйлендір. Қалымалын төле. Соттан аз берген, ондай абыз ақсақалдардың айтқанын орындау керек. Әйтпесем кие сұрады. Я, орындау керек. Орындау керек. Көке, кеттік. Қайда? Мен үйлендіретін ақшаны қазып алмаймыз ба? Не мен қазбақсың? Күрегің бар ма? Қалай сонда күрексіз атаңның басымен қазасың ба? Ақ, аз берген деп, аз берген емес, түк бермеген деп қой көреге татым. Туу, көке қойыңыз кеттік. Қайда? Манатпайдың үйіне? Е, біреудің үйінің есігін алдын, ұрсаттан ұрсатсыз жындадан ұсап қаза бермекшің ба? Өй, ұятсыз, ақымақ. Манатпайдан барып ұрсат сұрау керек. Ал Манатпай қайда? Қайда? Мені білмейсің. Әкімшілікте. Не істеп жүр әкімшілікте? Не істеп жүр? Ақмақ десең ренжиді. Осы ауылдың өсекші қатындарын тергеп жүр. Мені енді баруға болады Манатпайға. Кеттік енді. Отырсаңшы.
Şakırdım, kazır şıkat. Ay sen oğan, sandık kazbalat nektep bir deyin ayıp bildirgen joksun baytu? Jok, hiç deyin ayıtkan jokpun. Kazırında mey otur. Jağalas. Assalamu aleyküm aksakal. Assalam. Kaldarınız kalay, jaksın mı? Şükür, şükür. Biz de mi hakimdikte terge özürüz atır et. Ha? O vaxt tığız ağa. Sizler de niye büyüm tay? Aynalayın, Manat Baycan. Mınav, Azbergen ekemizden geldiğim dep, kalktın kamını oylap jüretimizde bilesin. Ya? Yendi bu ekemimiz. Kayırımlılık, ispen aynasını jatırmız. Kayırımlılık degen jaksı koy. Bırak, menne ne kömek? Mağan aylık el tüspedi ağa. Aylık akşanın bizge kereği yok. Avuldun medeniyeti üçün septikler kazıp vermek biz. Sonra senin iğnen varıp septik kazsak mı deyip durmuz. Oy ağa, septikte özüm kazalam koy. Oda da şamas kelmeytin kart karyalarına kazıp vermedinizler mi? Aynalayın Marat Bay. Yelge yengbek etken azamatsın. Avuldun tanıştığı üçün kündüz tünü tımbaysın. Ya. Ruhsat ver. Septik kazayı giyinden. Ruhsat ver. Ötünüp sürap istiydin sizleri de kızıkken sizlere. Çaraydın betlerinizi de kaytarmayın koy. Hı? Ya ıngaylı yerde izlep tavuk kazasızlar koy onda ya. Bileyim. Çaraydı aksakal. Aa sığız bu ne? Kedi vereyim cumuska. Ol. Cumusundan kalma. Rencimenize. Cumusundan casayı ver. Şarvan. Be. Ha. Al. Otadır. Otasıkıl. Hoş geldin kız. Buraydan geyin. Dubai'da şeyhtarla birge viski içip. Şeyhtar viski içmedi ki o ya? No, sok mok içip. Deniz jağası. Appak kum. Appak sandarın jaltıratıp. Jartlay jalağaş kızlar. Hey. Öyle kız. Sandıkta tap, sonan giyin varıp, armağanımız iske asadı. Ay Azbergen, jıldam jıldam kassanş, kazır anam Manat Bay'dı gelip kalıp, bizden doyla bölüsüp jürer. Oh, sandık, kazınam, akşam, akşam. Tas egin. Vay Azbergen, jıldam jıldam kazsanş. Özünde jas kezimizde 10 metre şukurda 5 minütte kazıp tastaydın biz. Vay stas. Jas kezimde ütkep, jas kezimde sütkep demey. Odan da jas kezimizde esiniz getirip, mına jerde kazıp tastasanş. Öy sende. A, aytpakşı stas. Ha? Eğer mına jerden kazına tavıp alsak, Tengri News'tin jaŋalıktarına şıkartıp çıkarımız ya. Kanday? Tengri News. Әңгімені көбейте бермей, жылдам-жылдам қасса шей. Ұстаз, сандық. А? Сандық. Ақшам, дүния, сандық. Жоқ. Ұстаз, мына жерден сандықты тауып алып жатсақ, онда үйге барып ашамыз ба, әлде осы жерде ашамыз ба? Өй. Әуелі сандықты тауып алсаңшы, сосын қай жерде ашатын табамыз ба. Ustaz, ustaz! Müne sandık? Şık! Şık! Birgen şık! Süreyim mi? Şıkayım mı? Ne isteyin? Şıkayım mı?